Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó ARSOr kissú báiyaindór sóbi ar Mog bagir sóbire milaiyére hotágan eçé golai diyé. Rofik buli hoiyóre uggúa báiyor durnam edde bodnam goríbar ekkán endilla gorí clip lamaiyé, durnam bodnam ófan. Rofik hoóde fua ibá bektigoto bábe sina funa. Ín zindigit honikiyóre zulum goijjé dé, ba honikiyóre uggúa betor giya betor bari maijjé dé, yá honikiyóttun zulum gorí uggúa bañra foicá loiyé dé, ontoto fua ibár zibonot zinis yián faa no zaibó. Kiyá? Zinis ín añárattún bicí age óite bibinno manúic loi uçá boca ba tarár hal cal obosta ín somporke na wakef noó, ín somporke wakef hal zana asé. Tolla Rofik hoóde fua sohoj sorol sida cánti. Ín aziya ek dine sinidde noó, ba fúinnide noó, beci din óite somporko. Ek din dui din noó. Tó Rampur Rofik en hoiyóre mastor Ayube telifon gorér, ba mastor Nobi Hosene telifon gorér, en hoiyóre ze bidiyo lamaiyé, tó insán ibá acá gorí hotá bul hoiyé. Acá gorí. Tó kiyá Rofik hoódde tolla. Tó ontoto insán ibá somporke oinno honikiyó hom zano kiyá beci zano. Tobe acá gorí añár moto eddur zanibó de temon manúic kúbe hom táibo. ARSO gorók, osubida ki? ARSA gorók, somosya nai. Mahaz gorók, ARA gorók. Tó ze uggúa dol goré buliyóre ene mone hoó de endilla gorí elzam lagai no fare manúicore. Manúic age hoilla saá foribó. Fottek dolor bútore bála manúic asé, fottek dolor bútore nizor nofs moto zindigi guzare de endilla kissú manúic bibinno dolot táke. Nai buli hoi no fariba. Fottek dolor manúic beggún Abdul Kader Jilani sufi sáb no, ar fottek dolor manúic beggún Iblis cótan no. Hotá no buzó? Kissú kissú manúic akhlakot endilla somosya asé. Tobe Rofik hoóde fua ibá sola fira, uça boca, lenden, beci din dóri sai giyé, bohú bosór dóri. Tó mone hoó de endilla goríyore hodún manúicor elzam lagon hoódde zinis yián, inottú bori tákiba. Kiyá Rampur Rofik hoór? ARSO goré diri. Tái bóle tuáñttú deitó mone no hoódde ene, mone hoó de en goríyore hotá hotí hoi fariba na? Tui ar uggúa goró diri dol. Tolla zodi hínottún bori tákiba, fua ibá endilla no, ín añárattún zana asé. Hon fua uwá hondilla, hon manúic hondilla, hon komandar hondilla, hon dolor manúic hondilla. Hotá no buzó? Ar hodún manúic asé, muhayamot. Dol nai. Hono dol nai, tobe dolor nam bángi sole. Ar ehón Rohingattún ostore féla féli. Rohingattú ehón ostore féla féli. Kiyá? Borma Buddhist government Arkan State ottún dá foijjé, Rohingya cúdu ostore féçaiyé. Mog bagi ek side ottu government ore target goijjé, ar ek side ottu Rohingya target goijjé. Abar Mog bagi edde Rohingyar bútore ode maze maze maramari ór. Tóile hísafe Rohingyar bútore ehón ostrodhari beci. Tuáñra buzódde cúdu ARSO, ARSA, Mahaz, ARA, taráttu asé en buzódde no ostro. Ehón ostro Rohingyar bútore zará bicéc goríyoré dana biyari zará asé, ek ek zonor átot 40, 50, 20, 30, hotá no buzó, 100, endilla endilla ostro, dami dami ostro, ehón ítarar hañsé asé. Ói ŋá ká ká ŋá, Bormar, Arkanor, ar eçé bibinno elakat duijjé dé, ette cúdu feñçaiyé dé, zuddot. Militeri de giyé, gañraiyé, ikká goijjé, ukká goijjé, ba kinné. Eçé Rohingyar bútore zará ehón dana biyari asé, ítarattú ehón ostro zonzonani aró beci. Hone hontú kibábe millotore zulum gorér, dórono muckil óiye. Tó Rofik hoóde fua uar fitká basai no farer. Ainda zinis inottún ehtiyat goríba. Bela tahkik hono hotá no hoiba. 7 minit 36 sekend zará hotá hoiyó. Ke Arosur Rofik hoiyó, Feramfur Rofik hoiyó. Etolla añáttu zana asé dé ekkán hotá añí tuli dóillam onorar muntu. Tó añí hoóiddiba endilla no, ba tuñí hoóddiba ar uggúa honnán. Enor dóil kiyá tuñí eçé mastor Ayub sáfor nam dóijjo, mastor Nobisun sáfor nam dóijjo, kilibot. Tó Rofikor nam dóijjo, hoóiba endilla noó. Acá gorí buzí faijjó. Tó ainda, ainda ze hono hotá hoité bela tahkik no hoiba. Sutorang Rohingyar bútore dol asé, ar fottek dolor bútore bala bura insan asé, balaó asé, ar endilla nizor akhlakot duc asé dé, endilla insanó asé. Tobe ainda hotá hoité tahkik goríyore zani fúni hoiba, bole hotá no hoiba. Fúinne bole, óide bole, bole cobdo no hoiba. Bala gorí tahkik gorí baade ekkán hotá social midiyat tuliba. Ene zañta zare zendilla mone hoó endilla gorí. Ín ódode Rohingyar hodún furana fua asé dé, íno mix táke. Ere becir bák zulum askar gorédde. E decor fua sáto kissú táke, baki Rohingyar fuain hodún age eçé afanti ói giyé dé, faltu ói giyé dé, gerame gonze, endilla hodún táke. Hotá no buzó? Miliyóre tarfore zulum askarin gorí tiañ foicá hári loi. Ehón hotá óiye dé, onora zará mozlum Arkanor bái bondú ól, muhayemot asó, bidecot asó, doloboddó ói dec azad gorí dec lo. Noóile mosala inor hól nai. Aijja só Rohingya business ziba asé, iba beci zordar óiye. Beci zordar óiye. NGO zará hoór, aijja onorare gór don, tarfore ki nam zani, faní ahibolla faik don, dhoilla budhoilla zinis askar don, zinis fotro don, zin asé, zin der, hédmotor namor uore. In 10 bágor no bák hái ek bák de de onorare. 10 bágor no bák hái ek bák onorare de. Tó Rohingya business sefuari ba beci mozbutir sáte zordar soler bicco bazarot. Ar zin der, ín ódode onora ze decot meheman hísafe nizor jannan baiccí hísafe, alhamdulillah, tará meherbani de doya goijjé, fura duniyai saf taf diyé, yá tará nizaró ekkán buzi tuziyóre onorare zaga diyé Bangladec sorkar government. Tó baki zedún tiañ foicá Rohingyar sára world ottún goler, yá Rohingya zin hár, yá Rohingya zará bidecóttu hamar, tamam Rohingya zehetu eçé muhayem kemfot, tóile economy tiañ foicá íba dhúker dóde Bangladecót. Hotá kúb kiyal goró. Ehón eibabe kissú legal hotá zodi añára onora social media tiya hoó hoi gorí ba tuli dóri, zinis inor duara fosad óibo, manúice háraf buzibó. Hotá no buzó? Sorkar ó suk fagaibo, hódi tin deher ga. Tóile sutorang Bangladecor cukuriya óite mittur ag foijjonto goríba, Rohingya óite kiyamot foijjonto zodi Bangladecor cukuriya gore ebong Bangladecor zodi córno diyóre zodi Bangladec iyanore building kuthá hátiyo zodi Rohingya gorí de dóite gile tao gun cút no óibo, kiya bilahér Rohingyar ontoto jane rokka goijje, alhamdulillah. Cúkuriyar hotá. Ehón hotá óiye de, te ei mosola inor hól nai. Rohingya mosolar hól óiye de, onora Arkan state ziyan asé, iyan ze hono koucole azad logoi. Hotá no buzó? Toh, ar onora ín goillé yó, Rohingyar ziín jihadi munozzom asé, unore milaiyóre faillé bála. Ar no faródde óile, direct zodi onora Kurani ainor maiddome, córiyotor maiddome, córi rulor maiddome en goijjum en hoódde óile Abu Ammaror halot óibo. Abu Ammar aziya greftar ónor ba Abu Ammar aziya bondi ónor ekmatro ekkán haron. Nozoriyat córi, Kuran edde sunnatolla. Hotá no buzó? Abu Ammar zodi RSO nozoriyat óito, tóile Abu Ammar greftar no óito. Ki RSOr prai hozorot óile ítara dhen áte de mal lari no guré no fura duniyait uwa. Ítarar greftari nai. Wajá ki? Nozoriyat bec kom. Tolla Abu Ammar morde mumin, buzurgo, wali Allah manúc, íbar nozoriyat, Islamik nozoriyat, Kuran edde sunna, Allar bidi bidan motor nozoriyat. Etolla íbar uore greftari asé. Hotá kúb kiyal goijjó. Duniya ín óilde beiman ólolla, mumin muttokilla duniya ziyalhána. Mumin musolman óiba, sutorang tuáñr théngor moidde harwa lagibo. Hotá no buzó? Tuáñttu hosto gorí zindigi, zonzir ziyalhána de. Há. Tolla duniyai mumin musolman ólolla ziyalhána hísafe tuáñr théngor moidde luwar harwa lagi, ar tuáñttun bondi zindigi, ene to bondi, aró bondi zindigi hára óibo. Tuáñr cánti óibo de mittur fore. Ar zalem, fujjar, bodmac zun asé, unolla duniyai jonnot, moutor fore azabor mustahek. Moutor fore azabor mustahek. Tolla duniyai e gonotontro, monotontro horin sontrasi ain zin asé, inor maiddome sole de duniyai. Ar e rulor uore boro óiye de, e nezamor uore boro óiye de, beggún lekáfora. Hotá no buzó, asmani elóm nai. Kuran sunna no buzé, Kuran sunnar daro no dare, ene Kuran Córif hoilé somman gore. Uzur moulovi sáb hoilé uggwá salam de. Há? Azir tuli raké, honíki Kuran telawot goille beci cúndor lage. Allah apnare kobul goijjé. Allah apnare kobul goijjé. Tore kobul gore nai? Tore varsity, iskul, kolejo kobul goijjé, ar dari tari mundaiya, ói duniyar lo kanun cíkka, tui jahannamor rasta dóros. Thík na? Ei somosya. To hotá hoi no faribi, hoile bezar asé. Hoile bezar asé. Tolla Rohingya community zara, onorar loi zor se business soler biswo bazarot. Toi tuáñra business ibar suzuk dódde tuáñra. RSO namot separate óile, ARSA namot separate óile, ARA namot, Mahaz namot, dol dol bák bák óile, bái bái mili no faror. Ar tuáñrare guide gore fán fán gori, Mukhayyam kemfor moidde tin gula doinna zun asé, uno buk zada uti ducmoni loi pejja. Tuáñra dec faiba na, tuáñra tar azabor musibotor, ki nam zani, cikar óiba. Ar mustahek óiba yián. Kiyá? Kirdare, kirdare tuáñrar feele. Tuáñrare guide gorinna zunun dandabaz sitting de tolla. Tuáñrare zara guide gorinna asé, un zodi aziya imandar óito, muttaki óito, hotá no buzó, unor bútore zodi dorod edde muhabbot tákito, hañdi rañdi ere Rohingya biyagunor ek platformot gori mariyore dec loito, ar zara guide gorinna un hude ostro hañdot loito, tóile guide goredde uno sitting. Tuáñrare guide goredde uno sitting. Ehón añára UCR or, eta group UCR no, ei soya. UCR or hozarot ol zara asé, tarare añára kúb young tiyong kúb hoinno, sai uggwá manúicore ti fathai ostro hañdot luwai faro no sai. Zuta huñri tuillo mone horer. Uggwá manúice UCR óiyore zun asé, unore Arkanor bútore golaiyore, un leader hoddé no, unore cófot tofot goraiyé de no, añárar Suzauddin sáfe, unore Arkanot golaiyore uggwá ostro hañdot luwai faro no sai. Há, imandar beiman, iyót forok ói zagói uwá. Manúic imandar naki beiman? Manúic íba azabor mustahek naki jonnotor mustahek? Iyót forok ói zagói. Moidane zogor zonor hotá hoile mottor iyót forok ói zaiboi. Ite ki asóle beiman, asóle bodmac, naki asóle imandar? Ere tuáñrare guide goríbolla Mukhayyam kemfor zun tin gula der. Sai manúic unore jihador moidanot loi zai ostro darai faro na, hañdot luwai faro na. Bondor dol biyagun, feçe feçe zindigi, bondamir zindigi. Tobe ene fam fotti marit faijjum, onora fam fotti marit fariba, ham no óibo. UCR or Allar woli óile hoi fariba, añí hoi faijjum. Manúic unore sai, Arkanot loi zai uggwá ostro hañdot luwai faro na. Há, Lekcaror moidde first, sakkatkarot first, holom dórat first, ham gorónot sifiridde zero. Bondo hoó deri ónore. Allah pak bondo hozarat ólore hedayot gorouk. Baki in duc cúdu tarár no, in duc tamam Rohingyar, tuáñrar bútore mili no faronor ze háiccot asé, in faldai felo goi, bái bái milo goi, bono goi, guruf ot boli no faro de insan un onora, biyagun milo, bono, ar tuáñrar bútore doloboddó ói Arkan state azad goró, no to Rohingya business, Rohingya sipuari céc nai. Fo fire aiyé, ei ze 2 minit 22 sekend. E bisar hone goribo? Rohingyalla kiyór bisar faiba tuñí? Tuáñra aitté eglati, boite eglati. Borong se tuáñralla zaga zaga, bibinno fara fara, ere Bangladecot tuáñralla komiti goijjé de asé de, tuáñrare baijjé bolla de, dóri bolla. Rohingya faile dóribi. Rohingya zeno elakar no táke. En hoi tuáñralla mozbut komiti goijjé de asé de. Tuáñrare ene manobotar zibon buli hoiyóre moidde diyé ni, e saidottún tuáñrare abar ulda bibinno zagat golile firibo de en asé de. Tóile sutorang firo no ho, arek decot no táko, tuáñra aste gori nizor dec ziyán asé yíanor moidde zai, Mogore firiyóre zedún faro moriyóre, ze hozon basiyóre dec loit faro. Yían bála beci tuáñralla. Izzotor zindigi, zillotor zindigir haluwattún bare izzotor zindigir mori sura bála. Zilloti de beizzotir zindigir haluwa birani folottún bare izzotor zindigir mori sura bála. Mori sanni bála. E hotá buijjó né re? Ene hoiyum funibi, hanor bic maribi, ekzon no manibi na hoi fari.